Суорун Омоллоон «Сир симэҕэ» остуоруйанан оҥоһуллубут түөрт оонньуулаах балет либреттота. Оонньуур дьоно: Бэйбэрикээн соҕотох дьадаҥы эмээхсин, Сир симэҕэ кини кыыһа, Харахсын Бэргэн эдэр булчут, Тимир Дьиэгэлик мэнэрик кыыс, Дуруускаһыт оҕонньор, дьөһүөлдьүттэр, кыргыттар, кыталыктар, от-мас иччилэрэ, аан дойду иччитэ Аан Мичил, бар дьон. Маҥнайгы оонньуута. Уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ нэлэмэн хонуу, антах ыраах уу килбэҥнээн көстөр бэттэх онон-манан бөлөх талахтар, арыы хахыйахтар, үөһэттэн эргийэ көтө сылдьар кыталыктар саҥалара иһиллэр, онтон сэттэ кыталык дэлбээри көтөн ааһаллар, Кинилэр бэттэх кэлэн сиргэ түһэллэр, кынаттарын көннөрүнэн моонньуларын күөкэтэн тула өттүлэрин көрүнэллэр. Онтон куттал суоҕун билэн күөх окко оонньохолуу дугуналлар, кынат кынаттарынан төбөтүттэн сиэттиһэ сылдьан үҥкүүлээн бараллар, үҥкүүлээн баран күн уотугар сыламнаан сыталлар. Ол сыттахтарына арыы хахыйахтар быыстарыттан от-мас иччилэрэ ойуу-бичик оҕолорунан арыалдьыттанан аан дойду иччитэ Аан Мичил хотун айгыстан тахсан кэлэр. Кыталыктар уһуктан аан дойду иччитигэр сүгүрүйэллэр, онтон биирдии бэйэлэрэ тус-туһунан үчүгэй быһыыларын туттууларын көрдөрөн үҥкүүлээн эҕэрдэлииллэр. Аан Мичил хотун сэттэ кыталыктан саамай үчүгэйдэрин саамай кэнники үҥкүүлээбит кыталыгы кэрэхсиир, кини илиитинэн бэлиэ биэрэн кэрэ кыталыгы тохтотор. Кыталык кини кыаҕар баһын бэринэн кини иннигэр сөһүргэстиир туох буоларын бары күүтэн тураллар. Онуоха аан Мичил хотун били кыталык кынатын төбөтүн быһа кырыйар, онтон күөх эбирдээх муус маҥан вуаль былаатынан кинини саба, саба кэбистэрэр. От-мас иччилэрэ кыталыгы тула эргийэ сылдьан нуктатыахха айылаах наҕыл намыын үҥкүүнэн наскыһаллар. Инньэ гыналларын кытта кэрэ кыталык көрдөрбүтүнэн туран хаар уулларын курдук уостан сүтэн сиргэ иҥэн хаалар. Кини оннугар аҥардас маҥан вуаль сытан хаалар. Балыстара атын алта кыталыктар аан дойду иччитин иннигэр бас бэриниилээхтик дириҥник сүгүрүйэллэр. Аан Мичил хотун кинилэри кэрийэ хааман баран от-мас иччитэ оҕолор арыалдьыттарын илдьэ антах баран күөх урсуҥҥа сүтэн хаалар. Кыталыктар аҕастара иҥмит сирин уҥуоҕун тула аһыйыылаах бырастыылаһыы үҥкүүлэрин үҥкүүлээн баран били вуалы илдьэ халлааннарыгар өрө көтөн бара тураллар. Бу буолтун кэннэ сотору били кэрэ кыталык тимирбит сириттэн тэтэркэй диэн бэйэлээх үөлэн диэн умнастаах сир симэҕэ сибэкки от өрө үүнэн быган кэлэр. Быктар быган саҥаттан саҥа сэбирдэхтэринэн тылла-тылла хамсыы-хамсыы өрө үүнэн иһэр. Маныаха музыка тыаһыгар суос-соҕотох дьадаҥы Бэйбэрикээн эмээхсин темата үөскүүр. Утаакы буолбат Бэйбэрикээн эмээхсин бэйэтинэн тиийэн кэлэр, ынах ыарыаҕайа, томтору тоҕоноохтонуулаах, мас тайахтаах, бэдьэйэ ойон иһэн тохтоон тулар чарапчыланан ынахтарын көрүтэлиир, ааһан баран иккиһин эргиллэн кэлиитигэр урут манна суох саҥа үүммүт сир симэҕэр эргиллэ түһэр. Эмээхсин дьиибэргиир, Сибэкки ыраас дьүһүнэ нарын сэбирдэҕэ кини сүрэҕин ортотунан киирэн хайдах эрэ оҕону санатан, кини сүрэҕэр иэйиини уһугуннарар, кини бэйэтин малларын быраҕан кээһэн баран бу сир симэҕин сэбирдэхтэрин имэрийэн томоруйан уураан, оҕолуу кууһан, бигээн, биэбэйдээн киирэн барар. Инньэ гыммытыгар сибэкки тыынан кэлэргэ дылы гынар, чопчулара хаан киирбит курдук тэрбэһэн, уотунан оонньоон, сырдаан, сандааран бараллар да, арай биир көрүүгэ дьигис гына түһэр дылы гынан баран суос-соҕотохто көрөртөн сүөргү үчүгэй кыыс оҕо буолан хаалар, кыыс оҕо буолан хаалар. Кыыс саҥардыы уһуктубуттуу тыыллаҥныыр, онтон хайдах дойдуга үөскээтим төрөөтүм билэ охсум диэбит эргиччи көрөр төрөөбүт хонуутун тула сүүрэр. Бу сүүрэн төрөөбүт ийэ дойдутун урсун ньуура баайын, кэрэтин сырдык күнэ килбиэнин бэркиһээн сүрэҕэ үөрүүнэн эҕэрдэлээн күөх хонууну дайа көтөр. Дайа көтөн иһэн Бэйбэрикээн эмээхсин илиитин уунан турарын көрө биэрэн, бу кини итии тыыныттан ыраас сүрэҕиттэн үөскээбитин өйдөөн кэлэн, тиийэн кинини кууһа түһэр. Кинилэр дьоллоро муҥура суох буолар, саҥа төрөөбүт эдэр сир симэҕэ бу иэйиилээх санаалаах тулаайах Бэйбэрикээн эмээхсин киниэхэ ийэ буолан, күн сирин көрдөрбүт үөрүүтүгэр үрүмэччилии көтө-көтө түһэн кустуктуу курбууланан тыаллыы сыыйыллан тыыннаах буолтун дьонун өрөгөйдөөх үҥкүүнэн айхаллыыр, сир ийэттэн оҕо буолбут булбут Бэйбэрикээн эмээхсин үөрүүтүгэр тугу гыныан булбат кыыһын сир симэҕин имэрийэ томоруйа кууспахтыы эрэ турар, бэрдэ буолан балаҕанын диэки ыйан көрдөрөр. Кинилэр үөрүүлэрэ, таптаһыылара муҥура суох, дьоллоро улахан, сол курдук дьиэлэрин диэки бара тураллар. Бастакы оонньуута бүтэр. Иккис оонньуута. Тыа иһин ырааһыйата бэттэх Бэйбэрикээн эмээхсин кыра үүтээн балаҕана антах туос ураһалар, балаҕан аана аһыллар, онуоха Бэйбэрикээн эмээхсин сүөгэйдээх ыаҕайатын таһааран чарапчы анныгар турар лааппы үрдүгэр уурар. Сир симэҕэ ийэтин батыһан тахсар кини суорҕан саҕатын оһуорун анньа сылдьар эбит. Ийэтэ кинини сүөгэйин ииртэрэ олордон кээн баран баҕанаттан ыаҕайатын ылан ынахтарын ыы дьоруонан анньа турар. Кыыс оһуорун ууран кээһэр, сүөгэйин иирдэн барар. Бу бириэмэҕэ тыаны быыһынан булчут Харахсын Бэргэн тиийэн кэлэр кини тииҥнии сылдьар. Мутукча эриэхэлээн сии олорор тииҥи көрө биэрэн ытар да сыыһан кээһэр. Кини иккиһин ытаары кэһэҕин кээһэҕин көрбүтэ оноҕоһо бүппүт. Мантан кыһыйан оноҕоһун көрдүү барар, оттон оноҕоһо буоллаҕына сүөгэй иирдэ олорор сир симэҕин аттыгар кэлэн түһэр. Сир симэҕэ туран аргыый аҕай аргыый баран оноҕоһу ылар, куорсунун кыһыыта көнөтүн, уһуга сытыытын бэркиһирдии нарын-нарыннык тутан-хабан көрө турар. Бу турдаҕына мас күлүгүттэн харахска Харахсын бэргэн тахсан кэлэр, кини оноҕоһу кыыс тутан турарыттан соһуйар, былдьаан ылыах курдук кыыс диэки баран истэҕинэ сир симэҕэ эргиллэн көрөр, онуоха Харысхан Бэргэн өйдөөн көһүттэ арай кини оноҕоһун көрөртөн сүөргү үчүгэй кыыс тутан турар эбит. Кинилэр харах харахтарын көрсө түһэллэр, Харахсын Бэргэн тохтуу биэрэр, кыыс оноҕоһу уол диэки уунар, уол оноҕоһун махталы кытталлар, кинилэр харахтара эмиэ көрсүһэ түһэллэр. Бу көрсүһүүгэ истиҥ эҕэрдэ, бэйэ-бэйэни кэрэхсэһии баар. Онтон кинилэр илиилэрин холбооннор бастакы итии эҕэрдэлэрин уонна көбөн эрэр бастакы нарын тапталларын үҥкүүтүн үҥкүүлээн бараллар. Маныаха ынаҕын ыан баран Бэйбэрикээн эмээхсин тиийэн кэлэр сир симэҕэ утары сүүрэн тиийэн ийэтин дьиэтигэр киллэрэн кээһэр, онтон уолга бэйэтин Анньа сылдьар оһуорун бэлэхтээн баран эмиэ дьиэҕэ киирэр. Харахсын Бэргэн сир симэҕин бэлэҕиттэн улаханнык манньыйар, үөрэр, оноҕоһун ылан сымсаҕай чэпчэки бэргэн ытааччы, эдэр булчут соргулаах үҥкүүтүн үҥкүүлүүр. Маны сир симэҕэ түннүгүнэн үөрэ-көтө көрөр, биир күтүр улахан сыгынах Күлүгэр саһан олорор тимир дьиэгэли кудаҕан кыыс обургу кинини эмиэ көрөр. Кини бэйэтин имэҥнээх санаатын уоҕун күүһүттэн бүтүннүү кып-кыһыл уотунан умайа олорор. Харахсын Бэргэн үҥкүүтүн бүтэрэн бэлэҕин илдьэ бэйэтин оноҕоһун сир симэҕэр бэлэх хаалларан баран дьиэтин диэки сүүрэ турар. Сир симэҕэ балаҕан иһиттэн ойон тахсан Харахсын Бэргэн хаалларбыт оноҕоһун ылан түөһүгэр сыыһыры туттар. Онтон кынатын тэниппит үрүмэччи оҕотун курдук дьиэтин иннинээҕи күөх ырааһыйатын тула көтөр. Дөлүһүөн угар үүнэн турар роза сибэккини быһа тардыныллан оноҕоско сыһыары тута сылдьан урут сүрэҕэр биллибэтэх саҥа иэйии, саҥа ыраас баҕа, ыраас санаа үҥкүүтүн үҥкүүлүүр сыгынах хоонньугар тимир дьиэгэлик сир симэҕин абааһы көрөн кыбдьыгырыы олороро эмиэ көстөн кэлэр балаҕан аана аһыллан Бэйбэрикээн эмээхсин тахсан кэлэр кини чохоо оҕотугар үүт тутуурдаах тахсан кыыһын ыҥырар ол ыҥырбытыгар сир симэҕэ ийэтин батыһан дьиэтигэр киирэн хаалар Сааскы сырдык түүн бороҥ күлүгэ түһэн барар. Балаҕан түннүгэр уот кылайан көстөн кэлэр. Бүтүннүү кып-кыыгынас тимир чыллырыыттаах, бытырыыс таҥастаах тимир дьиэгэлик сыгынах иһиттэн тахсан кэлэр. Кини обургу күнүүлээн, кыһыыта-абата кыынньан сир симэҕин сибилигин тырытахайыта тыытан өлөрүөх курдук түннүк диэки саана-саана иһигэр сиэмэх абааһы киирбитин курдук өрө таҥнары бүгүйэхтээн холоруктуу тылынан иирэ кыырар, уоҕугар сибэккини быһа тардан ылан быһыта тыыта-тыытыа атаҕынан тэпсэр үҥкүрүйэ-үҥкүрүйэ сири таптайар. Түүн ааһан сарсыарда буолан сырдаан баартыгар тимир дьиэгэлик дьэ өйдөнөн хараҥаны кытта тэҥҥэ сыыллан сыгынаан иһигэр киирэн саһан хаалар. Сарсыарда буолар, күн тахсар Бэйбэрикээн эмээхсин сир симэҕиниин тахсан кэлэллэр. Кинилэр күнү көрөллөр, эмээхсин уу баһа бараары ыаҕастарын ылар. Ону сир симэҕэ биэрбэккэ бэйэтэ уу баһа барар эмээхсин дьиэтигэр киирэр. Сир симэҕэ уутун баһан истэҕинэ аттар туйахтарын тыастара иһиллэр сир симэҕэ тиэтэйэ-саарайа дьиэтигэр киирэн ийэтин таһааран ыйан көрдөрөн баран бэйэтэ дьиэтигэр киирэн хаалар. Сотору соҕус гынаат Харахсын Бэргэн аҕата хайҕамсык хаан оҕонньор дьөһүөлдьүт уолаттара киирэн кэлэллэр. Бары муус маҥан таҥастаахтар боҕуруулаах, биэстии салаалаах үрүҥ көмүс кымньыылаахтар кинилэр тойонноро хайҕамсык хаан этиитинэн бу Бэйбэрикээн эмээхсини этэр курдук үчүгэй кыыстааҕын дуу, кыыһа суоҕун дуу билэ кэлбиттэр. Эмээхсини эҕэрдэлээн баран уолаттар кыыһын көрдөрөргө көрдөһөллөр эмээхсин оҕотун ыҥыран таһаарар дьон көрөн баран көрө сөҕөн сөпсүүллэр, онтон бэйэлэрин бэттэрин ханнык да хаҥылы айааһын сылбырҕатык сылдьыахха айылаах. сымсаларын үҥкүүлээн көрдөрөн биэрэн көтүтэ тураллар. Онтон-мантан сир симэҕин доҕор кыргыттара сырсан кэлэллэр, кинилэр сир симэҕин тулалыы сылдьан кини таптыыр оонньуутунан эҕэрдэлииллэр, онтон көмүс оҕуруо симэхтээх оһуордаах сарыы быыһы аҕалан балаҕан чарапчытыгар тиирэ тардан хаппахчы курдук оҥорон онно киллэрэн сир симэҕин симииллэр. Эмээхсин бу ыккардыгар ынаҕын ыан кэлэр аттар туйахтарын тыаһа эмиэ иһиллэр, эмиэ дьөһүөлдьүт уолаттар киирэн кэлэллэр, кинилэри кытта Дуруускаһыт оҕонньор уонна дуруускаһыт эмээхсин симэх таҥас бэлэхтээх кылааннаах түүлээх кэһиилээх киирэн кэлэллэр. Балар кэннилэриттэн Харахсын Бэргэн бэйэтэ эмиэ киирэр дуруускаһыттар Бэйбэрикээн эмээхсини бэлэҕи-туһаҕы ыларыгар көрдөһөллөр эмээхсин аккаастабыла суох ылар, ону кыргыттар антах аһаран иһэллэр, дьөһүөлдьүттэр курдуу ойуулаах сылгы тириитэ улахан тэллэҕи тэлгэһэ ортотугар тэниччи тардаллар, онуоха кыргыттар киирэн ол тэллэх хас муннугун аайы уот оттуох курдук мас аҕалан уураллар. Кыыс кэпсэтиитин сиэрэ саҕаланан барар, хаппахчы аана аһыллар, онтон чороон тутуурдаах биир кыыс тахсан кэлэр, кини кэнниттэн иккис кыыс Икки кыыс кыһыл көмүс бастыҥалаах кырынаас ньээлби сабыылаах сир симэҕин икки тоҥоноҕуттан тутан таһаараллар. Кини кэннилэриттэн эмиэ чороон тутуурдаах биир кыыс тахсар, сир симэҕэ ойуулаах төгүрүк тэллэх ортотугар киирэн турбутун кэннэ били икки кыыс кини кырынаас ньээлби сабыытын аһан кээһэллэр. Сир симэҕэ кыабака өттүк симэхтээх, оҕуруолаах көмүстээх сыалдьатынан эрэ туран хаалтын кэннэ доҕор кыргыттара суһуоҕун тоҕус салаа гына өрөн бараллар. Бу бириэмэ били икки чороон тутуурдаах кыргыттар толору дьоллоох кымыстаах чорооннорун долгуппат үҥкүүнү үҥкүүлүү сылдьаллар. Үҥкүүлээн бүтэн бараннар сир симэҕэр сүгүрүйэллэр уонна чорооннорун кини иннигэр туруортаан кээһэн баран тэллэхтэн тахсан бараллар. Сир симэҕэ тэллэҕэр соҕотоҕун туран хаалар, онтон сөһүргэстии түһэн баран кыбыстан сирэйин саба туттар. Дуруускаһыттар Харахсын Бэргэни тэллэх саҕатыгар сиэтэн кэллэрэллэр. Харахсын Бэргэн кыыһы тула хааман, этэ-хаана төһө эрэ кэрэ айылҕалаан көрөн сөбүлээн кэлэн кинини кытта сэргэ сөһүргэстии туран кээһэр. Дуруускаһыттар кэлэн кинилэри сүһүөхтэригэр туруоран баран чорооннору эр-биир туттартаан кээһэллэр, уоллаах кыыс чорооннорун атастаан эр-биир амсайаллар, онтон өрө тута сылдьан дьоллорун чороонун дьалкыппат курдук таптал биир буолуу долгуна суох нарын үҥкүүтүн үҥкүүлээн күөгэлдьитэллэр, күөгэтэллэр. Дьөһүөлдьүттэр хататынан саҕан тэллэх тула уон уоту уматан кээһэллэр, кыыстаах уол үҥкүүлэрин бүтэрэн баран бар дьонноругар, ийэлэригэр сүгүрүйэн бырастыылаһаллар. Онтон Харахсын Бэргэн сир симэҕин бууктаах хонунан саба кэбиһэн сүгүннэрэн дьиэтин диэки илдьэ барар. Дьоку дуруускаһыттар, дьөһүөлдьүттэр Бэйбэрикээн эмээхсиҥҥэ сүгүрүйэн баран эмиэ аттаналлар, баран эрэр сир симэҕин доҕор кыргыттара ийэтэ эмээхсин алгыы атаара хаалаллар. Иккис оонньуута бүтэр. Үһүс оонньуута сис хайа үрдэ, хараҥа тыа иһэ, антах хайаттан таас үрэх уута таҥнары сыккырыы турар бэттэх суол баар, эккээйилэр көстөллөр, чуумпу, маас таастар кэннилэринэн араас тыа кыыллара тахсан кэлэллэр, куобахтар киирэн бырдаҥалыы оонньууллар. Онтон кинилэр туохтан эрэ куттанан тыа диэки сырса тураллар. Аны икки саһыл оҕолоро киирэн кэлэллэр. Кинилэр курупааска оҕотун туппуттарын былдьаһа оонньууллар, эмиэ туохтан эрэ куттанан сүүрэ тураллар. Эһэ киирэн кэлэр саһыл оҕолоро бырахпыт курупааскаларын булан үҥкүүлээн ыадайар онтон утуйан хаалар. Эмискэ тыас тыаһырбыт тимир дьиэгэлик иһэр. Эһэ киниттэн куттанан буут биэрэр. Тимир дьиэгэлик саһа-саһа кэннинэн тэйэн ылан тэйэн кэлэн көҥдөй тииккэ сөрүөстэр. Суол устун дьөһүөлдьүттэр сүүрдэн ааһаллар, сотору соҕус гынан баран Харахсын Бэргэн сир симэҕиниин икки дьоруо аты миинэн тиийэн кэлэллэр, кинилэр талах анараа өттүнэн иһэр буоланнар аттарын төбөлөрө эрэ көстөллөр. Аттарын дьоруолатан иһэн тохтоон суол кытыытыгар турар бэлэх биэрэр титирик баарын одуулаан көрөллөр, онтон хаамтарыынан суолтан туораан тахсаллар. Аттарыттан түһэн малларын илдьэ сиэл тутуурдаах киирэн кэлэн били титирик аттыгар тохтууллар, онуоха бэлэх сиэл баайаллар, сиргэ дэпси тэлгэтэн олороллор. Кыра симиирчэхтэн чороон оҕотугар кымыс куттан иһэллэрэ эмискэ талах кэнниттэн кэрэмэс саһыл быга түһэр, чөрбөс гына тохтоо биэрэн баран кутуруга субурус гынан гынан сүүрэн хаалар. Сир симэҕэ көрө охсон, Харахсын Бэргэҥҥэ саатын ылан биэрэр, эккирэтэн тиийэн өлөрөн аҕалан бэлэхтииригэр көрдөһөр. Харахсын Бэргэн саатын ылан үөрбүт курдук саһылыы эккирэтэн ыстаҥалыы турар сир симэҕэ уһун айантан сылайа быһыытыйан сынньана түһээри талахтарыгар сытан кээһэр. Бөҕөхтөрүн устан ылан, ойууларын көрбөҕөлүү түһэн баран төбөтүгэр кэккэлэһиннэрэ уурталаан кэбиһэр. Этигэр түспүт биир-икки бырдаҕы аргыый сабыта охсуолуу сыппахтыы түһэн баран, сирэйин саптан сыыйа утуйан утуйан хаалар. Күн былыт кэтэҕэр түһэн тыа харааран барар, көҥдөй тиит иһиттэн тимир дьиэгэли күөмэн тахсан кэлэр. Кини сир симэҕэ утуйа сытарын көрөн баран, дьээ, ама маннык манна ситиһэр инибин дии санаан эрдэттэн үөрэн, иирбит курдук ытылла хоххуллар, онтон тарбаҕын сарбаппытынан сир симэҕин диэки баран иһэр. Маныаха сир симэҕэ уһукта биэрэн, кутталыттан уҥуохтуун ибигирии түһэр, суох тимир дьиэгэлик аһынар сүрэҕэ суох, дьэ эбии ынырыктаах күүһүн-уоҕун көрдөрөн эргичийэ дьиэгинигэр субу өлөрөрдүү саба түһээри гынан иһэр сир симэҕэ чугаһаама диэн көрдөһө-көрдөһө кэннинэн тэйэр Тиэйэ суох тимир дьиэгэлик истибэт, эккирэтэн иһэр, онтон сир симэҕэ ыксаан сирэйин саба туттан баран турар онуоха тимир дьиэгэлик суос-соҕотох ыстанан кэлэн хабархааҕа түһэр. Сир симэҕэ күөх от үрдүгэр өлөн түһэр. Тимир дьиэгэлик аны сир симэҕин өлүгүн атаҕын илдьи тэпсэн, хара санаатын ситээри кистээн ыстанан кэлтэ. Сирин симэҕэ ханна да суох буолан сиргэ иҥэн хаалбыт. Дьиибэргии түһэн баран кыһаммакка кыайба-хоппут үөрүүтүгэр Үөрүүтүгэр эккирии иирэ сылдьан Харахсын Бэргэн иһэрин көрөн саһан хаалар. Харахсын Бэргэн кэрэмэс саһыл кэрэмэс саһыл тутуурдаах үөрэн-көтөн киирэн кэлэр. Кэлин тохтообут сирдэригэр тиийэн көрбүтэ сирин симэҕэ суох. Мантан кини олус диэн дьиибэргиир, мунчаарар тугу да гыныан билбэккэ тула көтөн тапталлааҕын көрдүүр да кини күндү доҕоро ханна да суох буолар. Кини ордук доҕорун бөҕөҕүн булан баран аһыыта-абата улаатан аһыыта амата улаатан малын хомуйан биир оноҕоһу бэлиэтии тииккэ батары анньан баран байаатта-байаатта тахсан дьиэтин диэки барар. Тимир дьиэгэлик саспыт сириттэн тахсан кэлэн кини кэнниттэн үҥкүүлүү-үҥкүүлүү батыһан бара турар. Сир симэ охтубут сирэ улам сырдаан барар. Эмиэ бастакы оонньуута буолтун курдук кини сүппүт сириттэн уруккутааҕар ордук курдук ыраас, тэтэркэй сир симэҕэ сибэкки от өрө үүнэн тахсан кэлэр күн тахсан сырдык буолар саһарҕалар оонньууллар. Эмиэ уруккутун курдук бэйбэрикээн эмээхсин көстөн кэлэр. Кини туос-туостуу сылдьар хатыҥтан хатыҥҥа барар дьөрбө туос сүгэһэрдээх мас тайахтаах бу сылдьан били сир симэҕэ эмиэ симэҕэ эмиэ иҥнэ түһэр. Иҥнэ түһэн эмиэ имэрийэн, томоруйан кууһан бигээн барар инньэ гынарын кытта сибэккитэ эмиэ кини өлбөт тыыннаах кэрэ бэйэлээх күндү кыыс оҕото сир симэҕэ буолан хаалар. Сир симэҕэ ийэтин кууһа түһэр муҥатыйбаттык муҥатыйбыттык төбөтүн суулуу анньар. Ийэтэ кыыһын ааттаан санаатын уталытаары уруу уруу Ууруу-ууруу, сыллыы-сыллыы Харахсын Бэргэннээх диэки сиэтэн илдьэ бара турар. Үһүс оонньуута бүтэр. Төрдүс оонньуута. Харахсын Бэргэн аҕата хайҕамсык хаан моҕол ураһата Харахсын Бэргэн соҕотоҕун кэлэн санааргыы олорор. Кини хараҕар сүппүт доҕорун сир симэҕин дьүһүнэ көстөн кэлэ-кэлэ сүтэн хаалар. Кини тула тимир дьиэгэлик, киниэхэ көстүбэккэ эрэ өрөгөйө улаатан үҥкүүлүү сылдьар, эмискэ сир симэҕин доҕор кыргыттарын ырыалара иһиллэр. Бу иккистээн тиллибит өлбөт тыыннаах сир симэҕэ бэйэтин дьоллоох доҕор кыргыттарын кытта иһэр. Тимир дьиэкэлик кыргыттар ырыаларын истэ биэрэн үҥкүүтүн ууратын иһиллиир бу кини өлөрөн кээспит, суох гынным, кыайдым дии санаабыт сирин симэҕэ иһэр быһыылаах. Чэ, чахчы ки, бу кини иһэр быһыылаах. Ол аата Тимир дьиэкэлик кыайтарар, оччоҕо кини өлөрө кэлэр. Маны билэ охсоору Тимир дьиэгэлик ааҥҥа барар, онтон үөһүн таттара түһэн баран кэннинэн тэйэр. Сир симэҕин доҕор кыргыттара сырсан бытарыһан киирэн кэлэллэр. Доҕордорун тула көтө сылдьаллар, онтон ийэтэ буоллаҕына кинини илиититтэн сиэтэн киллэрэр. Бу өлбөт тыын тыыннаах, туохха да кыайтарбат аналлаах сир симэҕэ илэ-бодо бэйэтинэн киирэн кээлтин тимир дьиэгэрик эт хараҕынан көрөн баран, иҥиир ситиитин түүрэ таттаран абатын уоҕуттан уот буолан дэлби ыстанан өлөн күл буолан көтөн хаалар. Сир симэҕин доҕор кыргыттара кинини саара-таара оҕо оҕо эрдэхтэринэ таптаан оонньуур анньа бөрдөлөрүн кулун куллуруһууларын оонньоон бараллар. Харахсын Бэргэн доҕор уолаттарын дьоннорун кытары киирэн кэлэр кини сир симэҕиттэн бырастыы гынарга көрдөһөр, түбэһэ сылдьыбыт өлүүтэ алдьархайы сир симэҕин санаатыттан тахсан биэрбэт. Ол иһин кини Харахсын Бэргэни кытта барбах тылын эрэ хаалларбат баҕанан бытааннык соҥуйу соҥуйуулаахтык көрсүһэр. Бу кэнниттэн доҕотторун быыстарыгар түһэн саһан хаалар. Инньэ гыммытыгар Харахсын Бэргэн тугу гыныан булбакка ийэтэ Бэйбирэкээн эмээхсиҥҥэ тиийэн сир симэҕин булан аҕаларыгар көрдөһөр эмээхсин өмүрбүт курдук кыыһын баран доҕотторун ортолоруттан булан аҕалар кини оҕотун иккистээн эргитэн үөрүүтэ-көтүүтэ улаатан сылдьар. Бу иһин кини оҕолоро үөрэ-көтө көрсүһүөхтэрин холбоһуохтарын баҕаран аҕалан сиэттиһиннэртээн кэбиһэр. Сир симэҕэ кутурҕан санаата ааһан, урукку тапталын ыҥырыыта көбөн, доҕорун бырастыы гынан сөбүлэһэн кэлэн Харахсын Бэргэни кытта сэргэстэһэ туран кээһэр. Дьон үксүүр дуруускаһыттар киирэллэр, эдэрдэри былыргылыы сиэринэн тохтотон холбууллар. Кыыстаах уол бэйэлэрин дьоллоох аналларыгар үөрэн бэйэлэрин иккистээн эргиллибит өлбөт тапталларын өрөгөйүн көрдөрөн дьоллорун үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Үҥкүүлэрин бар дьонноругар дириҥ сүгүрүйүүнэн бүтэрэллэр. Маныаха дуруускаһыт оҕонньор дуруускаһыт эмээхсинниин бэйэлэрэ эмиэ эдэрчээн, былыргыларын санаан тыҥалара улаатан аҕалааталлар даҕаны үҥкүүлээн билдьэһэллэр. Кинилэр уруу аһын үөрүн, көрүн-нарын саҕаланыырга эмиэ бэлиэ биэрэллэр. Олбох киллэрэн уоллаах кыыһы ыалдьыттары олордоллор, кыргыттар чороон айах киллэрэн бар дьоннорун айах туталлар, сорохтор уруу аһын үөлбүт эти, балыгы, сылгы хаттатын, мүһэни, салгы Сылгы төбөтүн киллэртээн сандалы остуол үрдүгэр уураллар, уруу дьонун күндүлүүллэр. Уруу көрө илии-атах оонньуутунан саҕаланар туран эрэр кыргыттар турбут уолан дьон икки аҥы хайданнар үҥкүүлүү оонньууллар, оонньуу киэргэтэ барыта түһэр, быа тардыһыыта, хайах хостоһуута, хара хара хапсыыта, тустуу, түөстэн анньыһыы, суол хапчы анньыы, кылыйан ыстанан буурдаан ылыы. Уолан дьон кэннилэриттэн кыргыттар оһуор үҥкүүтүн түһэрэллэр, ол бүтүүтэ бар дьон бүтүннүү долгуйбат чороон үҥкүүтүн үҥкүүлээн бараллар. Кинилэр ортолоругар сир симэҕэ Харахсын Бэргэннин таптал дьол кынатыгар уйдара көтө сылдьаллар. Уруу бар дьон бүтүннүүтүн айхаллааһыннарынан бүтэр. Быыс 1995 сыл Москва.